muoz-doic oc. Ih hnoi yie ziux norm clip daaih bun mbuo muoz-doic caux yie mangc oc. Yie mbuo daaih naaiv gaeqv laai oc. Norm dorngx naaiv se yie zoux norm dorngx daaih zuangx laai wuic mbiauz. Ndau haaix nqaang yie zoux zengv mbiauz nqaang nyei. Nyei hnoi yie maaih norm clip yie ziux faaux Facebook bun mbuo muoz-doic mangc wuov. Yie zuangx laai mv gaengh gorngv zuqc cuotv caux zengv mv gaengh gorngv zuqc zuangx duqv ndie. Ih hnoi naaiv yie zuangx duqv ndie ninh zungv ziangh daaih, mv baac se ninh mv gaengh naaic hlo caux zengv laai nor ninh zungv nyanc duqv benx naaiv nor se yie aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic yietc zungv mangc oc. Mangc gaax yie zoux naaiv se ninh se yaauc mv yaauc. Haaix dauh muoz-doic oix daaih nyei nor se daaih naaiv caux yie yiem naaiv gaeqv laai oc, caux yie yiem naaiv mbatc mbiauz. Naaiv yie zuangx naaiv se camv nyungc. Daaih yie zueiz diuh zueiz diuh bun meih mbuo muoz-doic liemh nzoih yietc zungv mangc oc. Nqa'haav se mienh se dorn zingh dorng gaeqv laai oc. A'cangv yie mbuo gaeqv deix daaih wuic mbiauz ndau nqa'haav. Naaiv hnangv yie bun mbuo mangc dangh wuov, mangc gaax ninh se hnangv haaix nor oc. Ih hnoi lungh nzueic deix nyei, maengx maengx nyei. Yie guinh yietc nzuonx daaih bun mbuo mangc. Naaiv mienh se dorn zingh dorng gaeqv laai. Ih kaaix meih gaeqv duqv laai camv deix aqv. Mv deix se mbuo heuc zoux haaix nyungc laai? Ong-caaix oc. Mv zeiz mborqc. Ong-caaix. Mbuo ganh zuangx daaih mbuo mv maaih haaix nyungc ndie, mbuo an deix baav mbuo nyei. Naaiv oc. Mbuo biauv nyei buonc daaih. Naaiv mbuo maiv an ndie daaih ninh maiv nangc nzueic. Yie zungv zuangx duqv lauh deix aqv. Nyei hnoi mbuo muoz-doic mangc yiem wuov Facebook wuov taux hitv norm ziangh hoc naaiv. Ninh cingx daaih hnangv nor deix hnangv. Ndau, yietc liuz ndau liuz naaiv a'cangv gaatv uix mbiauz nyei aqv. I liuz, buo liuz, bei liuz, biaa liuz, ndau zuangx deix dapv-saengv. Baac ninh mv gaengh naaic hlo, mbuo nyanc mv gaengh benx. Dapv-saengv naaiv oc. Ih hnoi lungh la'sic nzueic. Dapv-saengv naaiv oc. Mv deix se dapv-saengv caux ong-caaix. Aengx dauh ziex daaih ndau, yie aengx ziux diqv dien mv deix naaiv daaih bun mbuo muoz-doic mangc orqc. Mv deix se lai-maeng. Naaiv yie huox cungx hlaax daaih hnangv oc. Deix lai-maeng naaiv huox cungx hlaax daaih orqc. Mv deix da'gaam, da'gaam naaiv yie maa zuangx daaih. Liuz mv deix se janx-zei heuc zoux mang dei. Yie buatc huaav nyiec guoqv mbuo muoz-doic ziex dauh baeqv mbuo, zuqc mbuo zuangx la'sic camv wuov. Yie zungv huox cungx zuangx kaaix ninh benx mv benx orqc. Naaiv yie zuangx duqv camv deix nyei. Zuangx daaih kaaix ndau mv deix naaiv lai-maeng nzueic gorx. Mv deix lai-maeng mbuo kuv suan duqv benx naaiv. Liuz naaiv zuangx zengv gu'maeqc nyei orqc, gu'maeqc lunx caux fu'nyimv, caux zengv naaiv dopc. Mv deix dopc naaiv zungv guai biangh aqv. Naaiv fu'nyimv haic ni. Naaiv fu'nyimv oc. Ndau zuangx zungh sapv. Liuz ndau deix dopc naaiv, dopc zungv guai biangh aqv. Naaiv zuangx daaih zungv maiv naanc ziangh orqc. Daaih yie bun mbuo muoz-doic mangc yie ziux yiem guaic flycam wuov. Naaiv dorh zengv mbuo muoz-doic daaih ndau mangc ndau yie zuangx duqv ziex nyungc nor orqc. Mv deix naaiv, deix se cong-siqv oc muoz-doic aac. Wuov deix cong-siqv bun hnoi yie zungv maaih clip yie ziux yiem guaic Facebook wuov. Baac yie mv gaengh ziux yiem naaiv YouTube. Ih hnoi naaiv yie ziux norm video daaih faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo mangc. Aengx diuh se jai-nzei naaiv oc. Naaiv yie caux yie nyei maa mingh huaav giemh, gaeqv daaih, yie mbuo pitv daaih hnoi deix zuangx zeiv. Aengx ziex ndau, yie mbuo zuangx zengv mv deix. Mv deix se faanx ndoih oc. Ndau naaiv, yie mbuo zuangx nzong faanx ndoih dorn. Naaiv oc, yietc liuz huing zeiv, huing zeiv, huing zeiv nziex ndiev mingh, zuangx duqv camv liuz nyei bei biaa liuz. Naaiv jiex jangx zuangx daaih oc. Liuz aengx daaih cingx ndau mv deix nor mv gaengh zuangx ga'naaiv. Cingx norm dorngx deix se ndau se yie zuangx deix đương quy oc muoz-doic aac. Deix naaiv zuangx daaih naaiv zungv maaih deix hlo deix aqv. Ih hnyangx yie zuangx camv haic oc. Haaix dauh muoz-doic qiemx zuqc nor meih mbuo gunv korv bun yie, meih gunv heuc yie oc. Mangc daaih mv nangc lauh se duqv siou aqv. Naaiv zuangx camv nyei oc. Mv diuh đương quy naaiv se naaiv nzueic gorngv. A'ciangv gorngv taux dongh mv diuh đương quy se ninh se yietc diuh ndie naaiv sic yaauc. Haaix dauh mienh muoz mbuo, mienh gaaix mienh, mbuo mv haih faaux nziangx nor, meih mbuo dorh mv diuh daaih buov hopv caux zengv zorqv orv zorpc zengv wuonh daaih nyanc nor se yietc diuh ndie naaiv sic yaauc oc. A'hneiv yie dorh zengv mbuo muoz-doic caux yie mangc norm, yie zoux norm nqaangc oc. Norm se mbiauh nqaangc, uix i dauh mbiauh dorn nor. Guanh zungv duqv camv hnoi deix mv buatc faaux aqv. Mv deix ih hnoi naaiv duih mbiungc daaih. Zoux nor nqaangc dorn mv nangc ziangh. Naaiv oc, norm se yie zoux nor nqaangc dorn naaiv. Mbuo muoz-doic deix haaix dauh oix daaih nziaauc nyei, nor se daaih caux yie daaih naaiv. Yie zoux, zunv bieqc zoux norm dorngx daaih zoux farmstay oc. Norm se mbiauh njang, maaih lamh deix 310 vuong. Deix muoz-doic daaih nyei nor se daaih caux yie zorqv mbiauz, caux yie gaeqv lai, zuangx lai, caux yie muoqv ndie, maeqv gu'maeqc lunx, baeng dopc, gaeqv jai nzei, muoqv faanh ndoih. Ov, camv haic ov muoz-doic aac. Hnangv nor deix hnangv yie ziux ziex dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc hnangv deix hnangv oc. Laengz zingh yietc zungv muoz-doic mangc norm clip zungv la'sic lauh yie maiv ziux video faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo mangc aqv. Ih hnoi naaiv yie zorqv zengv ziangh hoc yie ziux deix daaih bun mbuo muoz-doic yietc zungv duqv buatc, yietc zungv duqv hiuv duqv oc. Mv dangh zoux gong zungv camv deix nor, ziangh hoc ninh maiv nangc maaih. Laengz zingh mbuo muoz-doic daaih mangc oc. Haaix dauh buatc nyei nor se siev zengv ndau wuov zaqv norm buoz-ndoqv nyei yie bun yie gorngv taux buatc yie zoux daaih yaac nyei nor, caux zengv duqv la'kuqv share norm clip daaih bun camv mienh muoz deix mangc. Caux zengv hoz daaih meih mbuo haaix dauh muoz-doic oix daaih nziaauc nyei, oix daaih yie naaiv yie zoux, yie weic norm dorngx naaiv oix daaih caux yie yiem naaiv nziaauc nyei hnangv a'ciangv ndaangc yie gorngv buoqv gong-gauv nor se gunv heuc yie oc. Laengz zingh, bye bye.